armsad sõbrad , tänase evangeeliumi me leiame Johannese evangeeliumi üheteistkümnendast peatükist ja ma soovitangi teil võtta aega ja see peatükk läbi lugeda . ma ei hakka seda lugema siin teile tervenisti ette , kuna see on väga pikk , aga ma ütlen meenutuseks , et selles peatükis Johannese evangeeliumi üheteistkümnendas peatükis räägitakse meile Jeesuse sõbra . Lazaruse haigestumisest ja surmast ning viimaks ka tema ülesäratamisest , surnuist Jeesuse poolt . kui Jeesus sai sõnumi , et Lazarus on haige , siis ta ei läinud kohe tema juurde , vaid ootas mõned päevad , ootas selleks , et nii nagu ta ütleb , Lazaruses või tema kaudu tema surma ja nii nagu ta teadis ka ette , et tema ülestõusmise kaudu saab nähtavaks Jumala kirkus , Jumala au ja see , et tema Jumala poeg on isa poolt läkitatud , läkitatud siia maailma kui see , kes võib öelda iseenda kohta , mina olen ülestõusmine ja elu . Need väga tuntud sõnad mida tihtipeale kasutatakse ka siis , kui kellelegi kaastunnet avaldatakse või kedagi mälestatakse , on pärit samuti siit Johannese evangeeliumi üheteistkümnendast peatükist . ja need sõnad koos mõnede teistega tahan ma teile nüüd oma mõtiskluse alguseks ka ette lugeda . niisiis , Jeesus on saanud sõnumi Laatsaluse surmast ta on viivitanud , aga siis ta tuleb ikkagi sinna paika , kus Laatsarus elas , jõuab Betaania küla või linnakese ligidale ning üks Laatsaruse õdedest , Marta , tuleb Jeesusele vastu . meil öeldakse siin nõnda . siis ütles Marta Jeesusele , issand , kui sina oleksid olnud siin , siis mu vend ei oleks surnud aga ma tean nüüdki , et Jumal annab sulle , mida sa iganes Jumalalt palud . selle peale vastas Jeesus Martale , sinu vend tõuseb üles . ning Marta omakorda vastas Jeesusele , ma tean , et ta tõuseb üles ülestõusmises viimsel päeval . nüüd ütleski Jeesus talle , mina olen ülestõusmine ja elu ja lisas kes minusse usub , see elab , isegi kui ta sureb . ükski , kes elab ja usub minusse , ei sure alatiseks . Jeesus küsis seepeale Martalt , kas sa usud seda ? ning Marta ütles talle vastates , jah , issand , ma usun , et sina oled Messias , Jumala poeg , kes peab maailma tulema esimesel hetkel võib tunduda , et Jeesus ja Marta on siin täielikult ühel lainel , et nad kõnelevad ühest ja sellest samast . Jeesus ütleb , et ta on ülestõusmine ja elu ning kinnitab , et Laatsarus tõuseb üles ja Marta nõustub sellega , tunnistab oma usku Jeesusesse kui Messiasse ja ütleb , et ma tean , et mu vend tõuseb üles viimsel päeval siis kui toimub surnute ülestõusmine . aga tegelikult kõnelevad Jeesus ja Marta siin siiski erinevatest asjadest või võime öelda , nende arusaamine on väga erinev . Marta usub , et Jeesus on Jumala poolt läkitatud . noh , võib-olla isegi võiks öelda Jumala juurest tulnud suur mees , prohvet , Messias , Jumala mees , imetegija , suur jutlustaja või õpetaja . ta muide nimetabki Jeesus siin veidi hiljem õpetajaks , siis kui ta läheb oma õde Maarjat kutsuma . aga tal ei ole veel usku ega arusaamist , et Jeesus , olles seda kõike , on tegelikult midagi märksa enamat keegi , kes on mõõtmatult suurem , ta on Jumala ainusündinud poeg , ta on inimeseks saanud Jumal , lihaks saanud Jumal , nii nagu Johannese evangeelium meile ütleb ja sõna sai lihaks ja elas meie keskel nagu üks meie hulgast ja temas me nägime jumalikku kirkust , armu , tõde au , armastust , halastust , elutäiust . hiljem kinnitab Apostel Johannes oma esimeses kirjas , et seda , mida me oleme teile rääkinud , mida me kuulutame , elu sõna , me oleme mitte ainult oma silmaga näinud , vaid lausa käega katsunud , me oleme saanud teda puudutada . Jeesus on tõeline inimeseks saanud Jumal , tema on elu allikas , võime öelda , et ta ei ole mitte ainult elu või kõige elaval looja , vaid ta on elu ise . mina olen ülestõusmine ja elu . Marta usub , et Jumal annab Jeesusele kõike , mida Jeesus temalt palub või küsib , aga Jeesus ütleb siin , et tema ise on see , kes annab kõike , kellel on kõik meelevald , kelles on kõik elu ja olemise rikkused . me teame , et Jeesus palvetas , et ta kõneles oma isaga ka siinsamas peatükkis , veidi hiljem tuuakse meieni üks Jeesuse palve või tema palve ja tänu ja ülistus sõnad isale . aga Jeesuse palve ei olnud mitte jumalalt millegi küsimine , nii nagu inimesed seda tihtipeale küll ma ütleksin ekslikult endale ette kujutavad , et see ongi palve tähendus , Jumala informeerimine oma vajadustest ja temalt nende asjade küsimine , mida me tahame või enda arvates vajame . Jeesus ütleb meile näiteks Mäe jutluses väga selgelt , et meie isa teab , mida me vajame juba enne kui me üldse palume , palvetamine ei ole jumala informeerimine meie vajadustest ega talle oma soovide ette lugemine . palvetamine on lapse kõnelus oma isaga , palvetamine on hinge ülendamine Jumala poole , võiksime öelda ka enda usaldamine Jumala kätte , enda heitmine Jumala armu kätele . Enda andmine üle temale , kes on meie elu ja olemise täius . ja Jeesuse puhul on see kõik täiuslik , ta ütleb , et mina ja isa oleme üks , niisiis , kui me kõneleme sellest , et Jeesus palvetab , siis ei ole see mitte isa informeerimine ega temalt millegi küsimine , vaid see on enda üleandmine isale , selle kinnitamine , et tema ja isa on üks , et ta ei ole tulnud siia maailma tegema midagi muud kui teostama isa tahet . ning isa tahe on see , et mitte keegi ei hukkuks , vaid kõik võiksid temasse uskudes , teda vastu võttes , ennast temale üle andes ja teda järgides leida ja pärida igavese elu , Jeesus on ülestõusmine ja elu ja see on see , mida Marta siin alguses ei mõistnud , kas ta pärast mõistis , seda ma ei oska praegu ütelda . küllap pärast Jeesuse ülestõusmist jõudis ka tema selle äratundmiseni , aga siin seistes oma surnud venna haua ligidal . Mart ta seda veel ei mõistnud , tal oli suur usk , ma arvan , et suurem kui paljudel tänapäeva inimestel või inimestel läbi aegade . ta uskus , et jumalal on meelevald elu ja surma üle ning ta uskus koguni surnute ülestõusmist viimsel päeval . ta uskus , nagu ma ennist ütlesin ka seda , et Jeesus on tulnud Jumala juurest või läkitatud tema poolt ja Jumal kuuleb teda . et ta on Jumalaga ühenduses . aga ta ei uskunud veel seda , et Jeesus ise ongi inimeseks saanud Jumal . sest just seda need sõnad mina olen , ülestõusmine ja elu eeskätt tähendavadki . juba see mina olen , see on tegelikult Enda nimetamine Jumala nimega . tuletame meelde Vanast Testamendis , kui Jumal näitas ennast Moosesele ja Mooses küsis , mis su nimi on , siis Jumal vastaski Moosesele , et tema nimi on , mina olen . ütle Iisraeli lastele , mina olen , on mind läkitanud . nüüd kasutab Jeesus neid sõnu , võime öelda seda jumala nime iseenda kohta , mina olen ja lisab ülestõusmine ja elu , ta on eluandja , eluallikas , elu ise . miks see on meile nii tähtis , sellepärast , mida ta siin ütles , et kes temasse usub , see elab , isegi kui ta sureb ja ükski , kes elab , ja usub temasse , ei sure mitte alatiseks või igaveseks . see tähendab , et Jeesus kõneleb siin millestki muust , millestki enamast kui sellest meie praegusest maisest elust ja selle pikendamisest . kui ta ütleb , et see , kes temasse usub , see elab isegi kui ta sureb , siis see tähendab , et Jeesus möönab selle ajaliku elu lõppemise , kui mitte paratamatus , siis seda , et , et see on midagi , mis kuulub meie praeguse olemise juurde , mitte paratamatust , aga loomulikkust sellisel kujul või sellisel viisil nagu meie elu , meie olemine praegu siin maailmas seatud on pärast seda , kui inimene on jumalast taganenud , pattu langenud ning seeläbi nagu apostel Paulus ütleb , Jumala aust või kirkusest ilma ja allutatud kaduvuse orjusele . me peame surema , aga me võime elada sellest hoolimata , mida Jeesus selle all silmas peab ta peab selle all silmas seda , et ta tõotab meile uut ja igavest elu . elu , mis ei ole lihtsalt selle maise elu pikendamine või isegi lõputu kestmine , vaid elu , mis on midagi uut ja võrreldamatult imelisemat . kõigest sellest , mida me siin maailmas iial tunda , kogeda võiksime või millest me isegi unistada oskame . seda ongi raske , ma ütleksin isegi võimatu kirjeldada , milline see igavese elu täius saab olema , mille Jumal tahab meile kinkida . jah , me kasutame selle iseloomustamiseks peamiselt sõna , et see elu on igavene , see tähendab , et ta ei lõpe enam aga see ei ole minu meelest kõige tähtsam . ma arvan , et kõige tähtsam on , et see elu on täiuslik . jumal annab meile igavese elu täiuse ja täius tähendab siin seda , et sealt ei puudu mitte midagi . ja seal on kõik nii nagu olema peab . siin meie maises elus vahel on meie ajad , meie päevad rõõmsamad , vahel kurvemad , vahel kogeme õnne , vahel oleme mures , jääb ikka ja alati midagi puudu . seda täiust ei ole . muidugi on vahest kõige suuremaks ja raskemaks varjuks selle maise elukohal ikkagi teadmine , et see ükskord lõpeb , et see saab kord otsa . aga ma ei usu , et me selle peale iga päev mõtleme , samal ajal , aga me kogeme iga päev mingil muul viisil seda , et see elu ikkagi ei ole täiuslik . ta ei ole täiuslik sellepärast , et me tunneme nii paljudest asjadest puudust ja ma ei pea siin silmas mitte ainult materiaalseid hüvesid , vaid eeskätt just nimelt seda äratundmist , et kõik on korras , kõik on hästi , kõik on nii , nagu see peab olema iseäranis meie sees , meie suhetes teiste inimestega , ka meie suhtes Jumalaga . midagi on just nagu kogu aeg puudu või vahel on sul selline tunne , vähemalt minul küll on , et , et midagi oleks just nagu valesti , sa päris täpselt ei tea , mis asi see on . aga sa tunned , et , et midagi on , midagi on puudu . seal igaveses elus me sellist tunnet enam kogema ei pea , sest Jumal on tõotanud meile elu täiuse . ja see tõotus on kindel , isegi siis , kui me sureme , nagu Jeesus ütleb . kui me usume temasse , see tähendab , kui me usaldame ennast tema kätte , tema armu hoolde , siis me elame hoolimata sellest , et me peame siin selles maailmas surema . ja kui me sureme , siis ei ole tegemist mitte igavese surmaga , vaid ajutise mingi sellise asjaga , mis tegelikult möödub justkui märkamatult . me ei tea muidugi , mis tunne see on surra , surnud olla , aga me teame , Jumal on meile tõotanud , et see ei ole igavene jumal päästab meid millestki , mida ilmutuse raamatus nimetatakse teiseks surmaks . ja see teine surm on tegelikult igavene hukatus . me ei räägi siin mitte ainult sellest , et see ajalik surm ei kesta igavesti , et see on midagi , mis möödub ilmselt neile , kes on surnud üsna kiiresti ja märkamatult vaid me räägime sellest , et Jumal päästab meid millestki , mida nagu öeldud , nimetatakse teiseks surmaks . ja see ei ole mitte selline surnud olemine , mida inimesed tihtipeale endale ette kujutavad . et sa justkui magaksid sügavat und , sa ei teagi midagi . vaid see teine surm on tegelikult midagi äärmiselt ränka ja kohutavat ja see on see , mida me nimetame ka igaveseks hukatuseks . see on see , et sa pead igavesti olema äratundmises . et sa oled oma elus valinud valesti . et sa oled armastuse asemel valinud isekuse , et sa oled headuse asemel valinud kurja , et sa oled Jumala asemel Nende arvates valinud iseennast , aga tegelikult kaotanud kõik , kaotanud nii iseenese kui ka Jumala . sa saad aru , et sa oled teinud valesti , aga sa samal ajal ei ole ka võimeline kahetsema ega ka andestust ja uut algust otsima . küll see võib olla kohutav kahetsusväärne olukord , see teine surm milles inimene saab aru , et tal ei ole enam võimalust ja mitte sellepärast , et jumal ei lubaks ega tahaks , vaid sellepärast , et tema ise , kuigi ta mõistab , et ta on toiminud valesti , ei ole võimeline , nagu öeldud , kahetsema ja omaenda hingeseisundit , oma mõtteviisi , oma hoiakuid muutma . me võime vahel midagi sellist näha kui me mõtleme nende inimeste peale siin maailmas , kelle elu on läinud allamäge näiteks ränkade kurjategijate peale , kes ühel hetkel jõuavad äratundmisele , kui vale kõik nende elus ja nende enda sees on ja siis on , mitte ei otsi lepitust , nad ei kahetse , nad ei tule oma süüd tunnistades ja andestust paludes ma ei räägi siin praegu sellest , kas inimesed suudaksid neile andeks anda või mitte . ma räägin sellest , mida nad ise teevad ja mõtlevad . Nad ei suuda seda teha , vaid nad püüavad näiteks oma elu lõpetada sellisel viisil , et nad võiksid veel võimalikult paljudele inimestele kurja teha , haiget teha , valu teha , võimalikult paljusid endaga kaasa võtta see on see olukord , kus inimene saab aru , et kõik on valesti . aga ta ei ole võimeline , ta ei ole suuteline meelt parandama ega pöörduma . see on see , mida pühakiri nimetab teiseks surmaks , mida me nimetame ka igaveseks hukatuseks . ja see on see , millest Kristus on tõotanud päästa need , kes temasse usuvad see tähendab , kes ennast tema kätte annavad , temale üle annavad , tema armu , andeksandmise , halastuse , hoolde usaldavad . ükski , kes elab ja usub minusse , ei sure mitte igavesti . see igavene surm või teine surm või igavene hukatus ei puuduta neid inimesi enam . see on Jeesuse tõotus . Marta sellest tollel hetkel veel aru ei saanud . Marta arvas , et Jeesus räägib surnute ülestõusmisest viimsel päeval . võib-olla natuke hiljem arvas ta või vähemalt lootis , et Jeesus võib äratada tema surnud venna üles ka praegu , tuua tagasi siia sellesse maisesse ellu . ja Jeesus tegigi seda . aga mitte selleks , et nagu öeldud , latsaruse elu mõnevõrra pikendada vaid nii nagu Jeesuse imetegude puhul ikka selleks , et teha üks tunnustäht ja mis tunnustäht see Laatsaluse puhul oli , sellest me saame aimu , kui me loeme , kuidas see tema ülesäratamine toimus . meile öeldakse siin nõnda , Jeesus läks Laatsaluse haua juurde ja siis ta laskis sellelt haualt seda katva kivi ära tõsta ning hõikas valju häälega , Laatsarus tule välja ja meile öeldakse , surnu tuli välja , jalad ja käed mähistega mähitud ja ta silmade ümber oli seotud higirätik . Jeesus ütles neile , päästke ta lahti ning laske tal minna . niisiis Laatsarus tuleb Jeesuse hüüde peale hauast välja . aga , aga ta ei ole veel vaba . ta justkui oleks surnuist üles äratatud , ta justkui elaks , aga tegelikult öeldakse meile siin ikkagi , et surnu tuli välja . see , kes oli või on jätkuvalt surnud . ta tuleb hauast välja , aga ta on ikka veel surnud . tema jalad ja käed on kinni seotud tema silmade ümber on higirätik . see tähendab , ta ei ole veel vaba , ta on kinni seotud . ta ei näe , ta on pime või pimestatud . ja nüüd ütleb Jeesus , päästke ta lahti ning laske tal minna . Kreeka keeles , milles Uus Testament on meieni jõudnud , kasutatakse siin lahti päästmise ja minna laskmise puhul Neid samu sõnu , mida tarvitatakse ka pattude andeksandmise , patust vabastamise , lahti mõistmise kohta . ja ma usun , see on siin oluline , see on nüüd see märk , see on nüüd see tunnustajad . Jeesus ei ole tulnud mitte selleks , et anda meile lihtsalt uus ajalik elu või samasugune elu , nagu me oleme siin elanud , et meie maist elu pikendada , vaid Jeesus on tulnud selleks , et kõik uueks teha , et anda meile uus elu , et teha uueks ka meid . ainult surnuist , ülestõusmisest ja samamoodi edasielamisest , nagu me oleme siiamaani elanud , oleks liiga vähe . Jeesus tahab meid vabaks teha , ta ütleb , päästke ta lahti ning laske tal minna kehastab siin tegelikult patust pimestatud ja aheldatud inimkonda . ja Jeesus näitab meile tema ülestõusmise või ülesäratamise tunnustähe kaudu , et ta on tulnud selleks , et meid sellest orjusest vabastada . et meid sellest pimestusest päästa . et teha meid tõepoolest uuteks , et me oleksime vabad et meie patud oleksid andeks antud , et meie süü oleks kustutatud ja me enam ei orjaks kurja . et me ei peaks tundma ennast enam ei kaduvuse ega ka kurja ja patuorjadena . see on see , milleks Jeesus on tulnud . see on see , milleks Jumal on oma ainusündinud poja läkitanud ja meie kõikide eest andnud . et meil oleks pattude andeks andmine ja uus ja igavene elu temas .